Ini hari Bang Japra pengen mantun soal ngibul. Jadi biar kita dalam hidup ini nggak suka ngibul. Karena orang ngibul itu salah satu ciri-ciri orang munafik. Ingat loh, orang munafik nanti bakal ada di kerak neraka. Nah, naujubillah min dzalik. Mantun yuk. Dari Rumpin kita pergi ke Ciganjur. Terus melayat ke Alam Sutra. Kalau jadi pemimpin, kudu yang jujur, biar rakyat hidup sejahtera. Nah, kalau habis melayat ke Alam Sutra, masak semur jangan pakai sasa. Kalau rakyat hidupnya sejahtera, negeri ini adil, makmur, dan sentosa. Di Rumpin banyak pohon timbul. Mau metik timbul, sarapan pakai ketan. Kalau jadi pemimpin jangan suka ngibul. Soalnya tukang ngibul temennya setan. Nah, ini hari cukup segitu dulu pantun Bang Japra. Nanti kita sambung lagi. Wassalam.